আমরা এখন আছি বার্ড পার্কের সামনে। তো বার্ড পার্কের সামনেই যখন আমাদের এসে গাড়ি থামলো, তখন একদল কিউট গার্লদের সাথে আমাদের দেখা হলো, যারা কিনা এই রাবডেন্সে রুইন্সে ওদের ভিডিও শুটিং ছিল। ওদের সাথে ফটোশ্যুট করা, কথা বলা, ব্যাপারটা আমার কাছে খুব ভালো লেগেছে। We came to King's house, and King is no more. The beautiful queens, the princess are there. What's your name? Niharika, Niharika, Jeffia, Jeffia, Priya, Elia, you, মিল্কি। Milky, you, Aditi, Aditi. Ragita. All are the beautiful girls, mashallah. Mashallah, mashallah. Tumra, why you are wearing this dress? We are doing video shoot. You have a